Dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam predstaviti kako možete svoje podatke prebaciti sa SD kartice na laptop. Imate više solucije kako to možete izvesti. Ovo je inače klasičan USB memory stick. Preko njega ne možete ništa uraditi, tu možete direktno na laptop preko USB prebacivati stvari. Sad, najbolja je solucija kad biste mogli da ubacite memorijsku karticu u ovaj memory stick. To rješenje već postoji davno. Jedno od tog rješenja je izbacio Telenor svojevremeno kad je radio. Svoj internet USB flash drive. Prva verzija izgledala ovako. A druga verzija izgledala ovako. Zašto je ovo u stvari služilo? Vi ubacite ovdje 3G ili 4G, mislim da je ovo 3G bilo, karticu svog provajdera, Telenor. Ima i VIP čak ovako sličan uređaj. Ubacite SIM karticu koja na sebi ima uplaćen internet kod svog provajdera. Ubacite ovdje SD karticu, proizvođač je bio Huawei. Bocnete u svoj, to je telefonski internet koga možete imati na selu, u gradu, bežičanje, ali malo je spori protok i tada su se prodavali gigabajti. Ja mislim, ako se dobro sećam, mogli ste 10 gigabajta da kupite internet i da koristite na svom laptopu ili računaru. I sve to bilo super, jer onda su ugasili posle nekog vremena ove stikove i meni su ostala ta dva stika koja su mi sedela kući. Sad jednom prilikom trebao sam da prebacim podatke iz svoje kamere u računar i ne znam, slučajno mi je bio pri ruci ovaj stik. Ja sad otvorio sam unutra i provalio da ovdje može da se ubaci memorijska kartica. I ništa, ubacio u računaru i shvatio sam da vi od ovoga možete napraviti flešku koja ima 64 GB, 128 GB, sve zavisi koliko memorijsku karticu ubacite može da čita. Preteče toga su bili ovi adapteri sa microSD kartice na SD karticu. Znači na veliku ovu. Moj laptop ima čitač za ovu malu karticu, ali iskreno mislim da je ovo bolja solucija zato što možete iz računara u računar, možete da u projektor ubacite proces kako da to sve izvedete. Zato će mi trebati moj laptop. Uzmete ovaj čitač, otvorite poklopac, uzmete SD karticu, ubacite je ovdje, kliknite, vratite poklopac, ovo ćemo skloniti vam da nam ne smeta, bocnite u računar ili laptop, nema. Čekamo da se pojavi kartica kao USB flash drive. To vam je za čitanje interneta ukoliko koristite, ja ne koristim. Ovo vam je USB koji se pojavio, pa ajde pustit ćemo nešto smo snimali nekom našom kamerom tamo. Onom kamerom iz prethodnog klipa. Možete da uporedite sa mobilnim telefonom koliko je razlika, znači dosta je bolje mobilni telefon ako je i on u 30. Kako gasite karticu? To jest ovaj USB, pa isto kao i na bilo kom računaru idete desni klik eject kako vam ne bi stradala kartica ili vam se izgubili podaci, to je to, ništa, vadimo to iz računara. Kasnije možete ponovo uzeti karticu, ne menjaju se podaci, ne menja se ništa u trenutku kad izvedite karticu, sve ostaje na njoj. Ovdje vam inače ide ta SIM kartica u ovom delu. Podržite kanal, lupite like, share i subscribeujte se na kanal i ćao!